sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Miqyaer-euq tsawrhaq khawf daef-ir nya-eu mae laer aer-eu garkawv tafler-awr nae, ghaq yur-awr nae ghaq bif mawf nya arlawq. แม้คนของพระเจ้าก็ผิดพลาดได้ เพื่อ Kalizaq khawf daef-ir nya mae. Miqyaer-euq cawq khawf daef-ir nya mae. Kalizaq khawf mrlaeq nya laer aer-eu garkawv tafler-awr nae, heu-aq bi mrlaeq-eu laer maqngeur de. Aerkhawf, Aqbyaqhaq mrlaeq-eu gar haw-awr nae, Aqbyaqhaq tsawrbuiq tsawrma khawf laeq-ir nya ma-iq, aqduimaf deuq ngar dzaeq, yayanr-aq maqyanr nar, laeq-ir nya laer gawr nae dzawq. Jaceuq-eu sanqbof deuvma 92 deuvzaq 13-anr aertaq-euq, Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq boka maerlar taef-a. Iqkawv lawr gui kar-eu tiq nyiq smr, Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq boka maerlar taef-a. De, teumirnae jawrnan nae nan Miqyaer-euq nymr lafkhoer jawr-awr nae uqduq tanqnymr ir-eu gaq, Miqyaer-euq nymr lafkhoer kataq-eu jeq pyeuf-eu mae laer Miqyaer dawq maeq naeqlaf mae arlawq. Iqnan khawf, Ardanqbae sanqbof lafkhoer nae arlawq, Ardanqbae sanqbof deuvma 50 deuv-awr gar yawbae paf deuvma 1 nae 11 keuvni-aq, mirnan maqbala bae garkawv arlawq, nar nyiq paf tiq paf nga lar-iq, Irsaqleqlav tsawrhaq garkawv. Ardanqbae deuvma 12-anr Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-euq nar, Aqbyaqhaq hawr Lortav dovlar-awr nae, nar tiq yamq lar ngae-aq, deuvma 13-anr Aqbyaqhaq hawr Lortav ya khawf mae. Deuvma 14-anr nar Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bibuq ir-euq mae arlawq. Deuvma 15 nar, ciq-eu dawqma sarjax dzaq garkawv mae. Nar deuvma 16 nar Aqbyaqhaq-euq nymrkhanq gardzaq garkawv arlawq, Aqbyaqhaq teupov khawf tiqpov mae laeq-ir-euq arlawq. Khoerjeq Aqbyaqhaq maqnyir shiq-awr nae zawqjir lafkhoer nymrkhanq lafkhoer garkawv ghawqmyani dovlar. Deuvma 17-anr hawrkhov maeqdzaq yaeq-eu garkawv arlawq. Nar deuvma 18-anr nar, Miqyaer-euq cawq Aqbyaqhaq, Aqbyaqhaq Miqyaer-euq cawq aqjox pyeuf-eu la laer. Deuvma 19-anr nar, Lortav mirtsaq-euq cawq nga laer mawrlar arlawq. Teugar nae dzawgeuf ma. Nar iqnan, Ardanqbae sanqbof deuvma 20 nga lar ma-iq, Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya-eu mae laer garkawv tafler nae aqjeq garkawv laer iqnan. Iqnan, Miqyaer-euq cawq Aqbyaqhaq-anr nae dzawgeuf-eu garkawv arciv hawkhof-ir ma arlawq. สหายของพระเจ้าอับราฮัมเป็นยังไง Aqyawf Aqbyaqhaq-anr nae dzawgeuf-eu jeq tiq aqjeq laer, Miqyaer-anr yawmuiq-aer hageuf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, shaqdaef shaqdar anr-awr Miqyaer-euq kuirlaf geuf-eu mae. Smr jeq tiqjeq, jan-eu lafkhoer uir-eu-aq yawmuiq mae. Oeq jeq tiqjeq, Miqyaer nae cawq-awr Miqyaer-euq dawqtawv siqnya-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer-anr cawq ghoe-awr tanqshar-eu mae. Haeq heu-aq, Aqbyaqhaq Miqyaer-euq cawq nga, Miqyaer-euq tsawrhaq nga laer mawrlar-eu mae arlawq. Nar, Miqyaer-euq cawq-anr garkawv dzawgeuf-eu taf nar, mirtsaq-euq cawq garkawv hawlar-euq ma. Mirtsaq-euq cawq garkawv Lortav nar, aqyawf-euq daefzir nae dzawgeuf-eu aqjeq-a laer tiq jawr paq-aer maqghae-eu gar jawr-eu mae. Sawrdoq-anr, nawr jawr paq-aer maqghae gar jawrluf le nar, nawq-anr murjur jurlar-eu jeq jav gar. Nyiq jeq tiqjeq lawr, jawrtaf paq-aer maqghae-eu tsawrhaq naeq-aer jawr-eu mae. Jawrtaf paq-aer maqghae-eu tsawrhaq naeq-aer jaqmyawf myawf-eu, maqtsaf par ghae jeq tsaf, maqmr par ghae jeq mr-eu, maqshawr-eu lafkhoer yawmyawf yawdoer lafkhoer daefluf-eu tsawrhaq deuq naeq-aer jawrtaf le laf. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer-euq gharduq dawqdzawr mr-eu baoq maqnga. Arlawq, Kalizaq ma laer aer ngae tiqjawr aqcawq sanqtiq tiv-a, sarkir kamq naeq ngae, aqcawq maqnarhaq nanr-a laer Miqyaer-euq zaq ma laer aer-eu, Kalizaq ma laer aer-eu, aqcawq khar dzaq-eu jeq dzaq, aqcawq khar daef-eu lof daef, aqcawq khar mr-eu lof mr-eu, oeq jeq tiqjeq lawr, Aqdui-euq Miqyaer aqjeq laer aer-a laer-aq siqnya siqnya gar nae, aerkhawf mrcaw khoer shaqdaef shaqnar maqngeur-a arlawq. Ngar jeq tiqjeq, arsaq yawmuiq-aer maqsaq nya. De, Lortav mirtsaq-euq cawq pyeuf-eu mirnae, arsaq yawmuiq paq-aer maqsaq nya. Arlawq, aqyawf kharjav-eu jeq yaguv jir-awr nae, aqyawf miqzaq khawf saqdeuq khawrzeur pyeuf-ir. Aqyawf-euq zaqmiq nyiq ghaq ghov nae zaq jawrle-euq khoer-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr puiq-awr mr-eu tsawrjeuq tsawrca pyeuflar, mawrbav tsawrjeuq hawr-eu aqmov tsawrjeuq arlawq. Teumirnae, Aqbyaqhaq Miqyaer-euq cawq, Lortav mirtsaq-euq cawq garkawv tafler-awr nae, heujawr-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya-eu mae. คนของพระเจ้าก็ผิดพลาดได้ Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya mae aer jeq. Kalizaq khawf laeq-ir nya mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq khawf laeq-ir nya. Teumirnae yajanr-eu mae. Aqma da deuq khawf laeq-ir nya mae laf? Laeq-ir nya mae. Teulof mar-iq, aqma aqda deuq khawf laeq-ir nya mar-iq, zaqdeuq khawf ya yanr dzaeq nya arlawq. Teumirnae iqnan, Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya mae laer aer gar tafler-awr nae, Aqbyaqhaq aqyawf-euq miqzaq anqzaq-eu laer ghae-eu nyiq pov tiqpov, ngar garkawv-eu kawv-anr uqdzan lawr, Aqbyaqhaq laeqpov kuq laer yarkur paq nga laer noeq-eu. Yawbae khawf mrlaeq-awr nae, heupov khawf par mrlaeq-eu mirnae-awr. Teumirnae, aqgar Lormav deuvma 2 deuvzaq 24 aertaq, nawmaf-euq baqdanae aqcawq tsawrjeuq tsawrca Miqyaer-euq tsawrmyanr yaeqbawq saerlu-aer aerkhof mae. Nawmaf-euq baqdanae aqcawq tsawrjeuq aernar, Miqyaer maqjan-eu tsawrhaq hawdoer luf-eu mae, jadoer luf-eu mae. Miqyaer-euq zaq khawf, Kalizaq khawf, ghofdov daef nga. Kalizaq ma laer aerkhawf, aqcawq kharngeur lof-aer ngeur nga, aqcawq khar pyeuf lof pyeuf nga-iq laer. Khoerjeq มหาตมะ คานธี laer kur-eu ghaq aqyawf ถือว่าเป็นบิดาของอินเดีย arlawq. India mirkhanq-eu aqda laer sawr nga. Aqyawf sanqbof dzaw ngae ba Aqgriq mirkhanq-anr dzaw ya. Uqgar dzaw-ir ngae, aqyawf Kalizaq garkawv khawf dzaw-awr nae, yaerbof khawf yagui, Yeqsur garkawv khawf zawr siqnya-eu tiq ghaq nga. Nar aqyawf aqjeq laer aer-a laer aernar, aqyawf aer-eu, Ngar Yeqsur Kali-anr zawr yaler nya. Ngar Yeqsur Kali-anr zawr yaler nya. Aerkhawf, Kalizaq teudeuq-aq, tiq laf-aq yaerbof Jarlif baf-awr, tiq laf-aq jirbaq ciq-awr nae, jirbaq mardzaq ciq-awr nae can-eu mirnae, byaeqlar paq-aer ghae gar nya. มหาตมะ คานธี de, Kalizaq deuq aqyawf-anr daefmaeq daefmawr naeq lawnmr-a, aqyawf Kalizaq geuflar lawnmr-a, India mirkhanq teu-aq, ghawqmyani Kalizaq geuflar taef-a laer iqnan keuvni ghawqmya ghaq ghawqjawr jawr laer-a, jawr jawr. Kalizaq khoerdeuq มหาตมะ คานธี heughaq sanqtif tiqpaq-aer tov-aer jov daef. Teumirnae, nawr aqgeu gar jawr-ir maqkaq, aqgeu gar jawr maqkaq, nawr Kalizaq ma laer nar, aqcawq hawgeuf dzawgeuf paq-aer yawshaef ja-eu tsirkhmq pyeufluf ma laq? Saqtsaq tav-eu saqdeuq pyeufluf ma laq? Maqngeur nar, aqcawq sanqtif tiqduq, aqcawq oe-aer doerduq pyeufle nar, haeqgar nymq-mr Lormav deuvma 2 deuvzaq 24 tiqkawv lof tiqpov geuf ma tiq nyiq smr. Nawmaf-euq baqdanae aqcawq tsawrjeuq tsawrca Miqyaer-euq tsawrmyanr yaeqbawq saerlu-aer aerluf-eu mae. Ardanqbae sanqbof deuvma 20, deuvzaq 1-anr nae 19-anr keuvni tiqkawv lof-aer gui ma de. Ardanqbae sanqbof deuvma 20 deuvzaq 1-anr nae 19-anr keuvni Aqbyaqhaq mrlaeq pov, tiqpov par mrlaeq-eu garkawv tafler-awr nae arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 20 deuvzaq 1-anr nae geuf ka ghae ma. Khoerngae, Aqbyaqhaq khoergar nae Neqger mirtsaq paw garma dov-ir-awr, Kaqdeqshav meuq hawr-eu Shurlav meuq yawkaq-anr jawr-ir-awr, Geqlar meuq-anr tiqkhaeq jawr-ir-euq mae. Khoerngae, Aqbyaqhaq aqyawf-euq Khoermirnae, Geqlar-euq sanqpaq Aqbirmaqlaev Saqlar aqyawf-euq jawr-eu gar bisheuq laf-ir-euq mae. Aerkhawf, uqcif paw yufmav mav-eu lafkhoer, Miqyaer Aqbirmaqlaev-anr jawr-eu gar oe-awr aernaeq-eu, Nawr nawq nae sheuqlaf-euq zaqmiq aqbur teughaq-euq baqdanae yashir taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, aqcawq-euq miqzaq mae. Khoerngae keuvni, Aqbirmaqlaev Saqlar-euq dawqpae maqle pae-a siq. Aqyawf heulof-aer aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-or, saq-awr dawr-eu tsawrjeuq khawf nawr saef-eu laer ghae-eu le lor. Teumirnae, Aqbyaqhaq aqyawf-euq miqzaq Saqlar-aq, aqyawf-euq dmrma le laer aer-eu mirnae, sanqpaq Aqbirmaqlaev arlawq, khoerngae yamq-aq, sanqpaq nar aqyawf khar noeq khar dov lof mrnya nga. Miqyaer maqsiq nya-eu mirnae, zaqmiq aqbur zaqguq nar, aqyawf-euq miqzaq bipyeuf larni cu taq lar nya nga arlawq. Nar teumirnae, aerkhawf Miqyaer iqbax heu maqbi mrni oe-awr nae, lavnaq-awr nae, arlawq, Aqbirmaqlaev-anr maqbi mr banq-a. Khoermirnae Aqbirmaqlaev aer-eu, Aqyawf ngaq-anr, aqyawf-aq ngaq-euq dmrma le laer aernaeq laf-eu maqngeur-a laf? Zaqmiq aqbur ghaq khawf aer-eu, Aqyawf-aq ngaq-euq ardovma laer aer-eu mae. Ngar nuima dawrcoeni ghae-awr, aqlaf shawrjaevni ghae-eu lafkhoer heulof-aer mr-euq ma. Yufmav mav-eu lafkhoer Miqyaer aqyawf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawr nuima dawrcoeni ghae-awr teulof-aer mr-euq mae laer ngar siqnya ma. Khoermirnae, nawr ngaq-anr iqbax maqya mr paq-aer, nawr aqyawf-anr maqbi toeqciv ni, ngar nawq-anr gheu naq le-euq ma. Khoermirnae, nymq-mr nawr tsawrhaq khoerghaq-euq miqzaq sheuqkhof ha-ir-awq. Aqjeq mirnae aernar, khoerghaq Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq mae. Nawr yawdaef yadaef ni, aqyawf nawq-euq gharduq guiqlanq shar naeqlaf taef-a. Aerkhawf, nawr aqyawf-anr maqsheuq khof naeq nar, nawr hawr-eu nawq-euq tsawrhaq dawqtawvluf aqdir yashir jir taef-a. Siqnya. Teumirnae, Aqbirmaqlaev ngar maqsiq nya mr le laer aernar, Miqyaer aernaeq-euq mae. Nawr maqsiq nya mr mirnae, nawr iqbax maqbi mr pyeuf maqbi mr byan ni, ngar nawq-anr iqbax maqbi mr ni lavtsoeq le-eu ma. Iqnan, nawr Miqyaer-euq dawq heudawq yagaq-awr nae, nawr iqbax mr-eu laer noeqnoeq-eu jawr-eu teu, iqbax taqmr laer Miqyaer nawq-anr lavtsoeq-eu jeq khawf pyeuf nya-eu baw. Nawr iqbax mr-eu laer ghae-eu khoer iqbax maqmr ni Miqyaer nae bi lavtsoeq-awr nae, iqbax maqmr ni nar, iqbax taqpar mr lawq. Aqgeu jeq yawlaeq jeq noeq-eu, yawlaeq jeq mr-eu laer ghae teu, aqgeu jeq maqkaq, Miqyaer aqdui-anr iqbax maqbi mr-awq. Aqjeq mirnae aernar, mrkeuv nar mrbyan-eu nar, cawv-ir-eu jeq cantae le-eu mirnae, heu-aq Miqyaer ghawqshaq gaq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, nawr guiqlanq saflar paw guirdeuv deuv luf nar, Miqyaer-euq tsawrhaq nae ngaeqcawq-awr guiqlanq bi shar cawq, Miqyaer-euq dawq-anr nae ngaq yur-awq. Deuvzaq yaef-aer nae, khoermirnae, Aqbirmaqlaev uqshawq yawnaf-aer tur-awr, aqyawf-euq kuirlaf yawqghaq navluf-anr kurlaf-awr, aqyawfmaf gaq-eu gar garkawv khoerdeuq janaeq ngae, aqyawfmaf yawkhav-aer guv-ir-euq mae. Khoernar, Aqbirmaqlaev Aqbyaqhaq-anr kurlaf-awr, aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr ngamaf-anr aqjeq janrnaeq laf-eu le? Ngar hawr-eu ngar uvlanr-eu mirkhanq-eu khoertav ardzaeq-aer huiq-eu iqbax keuvle paq-aer, ngaq nae nawq-anr iqbax mrnaeq-eu aqjeq jav-eu la? Nawr ngaq-anr mrnaeq laf paq-aer maqghae-eu jeq mrnaeq laf-eu beu. Khoerngae, Aqbirmaqlaev Aqbyaqhaq-anr aer-eu, Nawr aqjox-aer noeq-awr nae Ngar nawq-eu gharduq daeqdaq duq pyeuf ma. Ngar nawq-anr bijeuq bi ovle ma. Aqbyaqhaq Miqyaer aqyawf taqguv, aqyawf-anr hawpir naeq ma laer aer-eu khoer ngae-awr nae guv-eu mirnae jaqmyawf myawf-eu le laer aer nga. Aqyawf noeq-eu mirnae, ngar noeq-eu ma. Yawqha-euq nuinoeq geuf-eu mirnae, yawqha-euq nuinoeq navmaqtser Miqyaer-euq nuinoeq geuf-awq. Miqyaer-euq dawq aqjox aertaq la laer, Miqyaer-euq dawq-anr taqleur, Miqyaer-euq dawq-anr nae taqdzeq, Miqyaer-euq dawq aqjox aertaq la laer, Miqyaer-euq dawq-anr sarjax zif-awr nae jan zif taq. Deuvzaq 12-eu nae, aqdir par-aer nar khawf, aqyawf-aq ngaq-euq dmrma ma. Aqyawf hawr-eu ngar-aq, tiqda bawzaq ma. Aerkhawf, tiqma bawzaq maqngeur. Arnan-aq, aqyawf ngaq-euq miqzaq pyeuflar-euq mae. Khoernar, Miqyaer ngaq-anr ngaq Da-euq nymrkhanq-anr nae bidov le-awr, khoergar heugar canluf ngae, ngar aqyawf-anr aqdui aqgeu gar irkeuv-euq maqkaq, nawr aqcawq-anr aqyawf-aq ngaq-euq ardov le laer aernaeq de. Khoer-aq, nawr ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae laer aernaeq taq-euq ma. Khoernar, Aqbirmaqlaev Aqbyaqhaq-anr yawr mawrner taenaeq-awr, aqli zaqkhav hawr-eu aqbur zaqkhav deuq sheuqlaf-awr, bir bifnaeq-awr, aqyawf-euq miqzaq Saqlar khawf aqyawf-anr sheuqkhof naeq-euq mae. Haeqsher guv-eu mirnae, Aqbyaqhaq arnavni mrlaeq maqsiq. Aqyawf guv-eu mirnae jaqmyawf myawf-awr, aqyawf guv-eu mirnae yawqha yadaef ni taef-aer sharnoeq-awr, Saqlar yashuq gar maqpar geuf nga. Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-ir tsav daefle garkawv maqpar sharnoeq nga. Teumirnae nawr Miqyaer-euq dawq ngaer-euq nar, uqshoe aertaq-euq lof-aer aqdzawq argan gar mr ya. Teumirnae yawkhav khav yayan naeq-a. Ok, 15 nae 18 keuvni. Khoerngae, Aqbirmaqlaev paraer-eu, Hawsher, ngaq-euq mirtsaq nawq-euq maeqshi javluf-eu maeqhu ngar, nawr kharjawr mawf-eu gar jawrnya taef-a. Khoernar, Saqlar khawf aernaeq-eu, Hawsher, ngar nawq-euq ardov-anr pyur khoer tiqtanr khoer bif-euq ma. Heu-aq, nawq-anr nawq naeq-aer jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf-euq maeqshi tsoeqkhof naeq-eu arpoeq pyeuf-eu mae. Tsawrhaq dawqtawvluf-euq maeqshi nawr maqmanq yar. Khoernar, Aqbyaqhaq Miqyaer-anr guiqlanq shar ngae, Miqyaer Aqbirmaqlaev hawr-eu aqyawf-euq miqzaq, aqyawf-euq kuirlav aqbur deuq-anr lavtaq naeq-awr, aqyawfmaf zaq jawrle nyalar-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Aqbyaqhaq-euq miqzaq Saqlar-euq baqdanae, Yaqve Miqyaer nae Aqbirmaqlaev-euq nymr-euq lafkhoer kharjawr-eu zaqmiq aqbur deuq-euq zaq-euq jawrzar dawqtawvluf piqtaeq jir naeq taq-euq mae. Haeqsher Aqbyaqhaq nae guv-awr nae jaqmyawf myawf-eu mirnae, Aqbirmaqlaev-euq tsawrhaq deuq de, zaqmiq aqbur deuq zaq maqtsaevler nyani, zaq maqdaefler ni, zaq maqjawrler nyani, Miqyaer nae yarkhaq dar-eu jeq aqyawfmaf-euq khoertav javluf lawr hawr nga. Heugar aryamq heu yawnymr maqgeu heu aqduimaf hawngae tiqkhaeq larkhaeq taef dur nga lawr. Tiqghaq navnav pov tser deuq aer-eu, heu-aq tiq khof nyiq khof byan paq laer aer nga. Teumirnae, hae, iqbax javluf-eu mirnae maqbaw maqza le-eu, zaq maqjawrle nyani shaq-eu khoer, Miqyaer-anr iqbax sharpyaeq-awr nae, nar-eu zaqmiq aqbur deuq khawf bi taqler-awr, zaq maqjawrle nya khoer zaq jawrle-eu nya-euq mae laer aer-eu mae. Teumirnae, hae, Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya-eu mae laer คนของพระเจ้าก็ผิดพลาดได้ nymq mr nymq mr mae guiqlanq ni boshaq. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, iqnan ngaq ha Aqbyaqhaq Miqyaer-euq cawq pyeuf-eu, Miqyaer-euq tsawrhuiq tsawrma khawf mrlaeq-eu gar ngamaf haw-awr nae maqmuiq-eu jeq maqya mr nga, yayanr-eu jeq jav nga. Aqbyaqhaq-euq daefzir nae dzawgeuf-awr nae yanrnya-eu nawq-euq tsawrhaq pyeufni, cawba naeqlaf. Maqngeur nar tiqghaq navnav Miqyaer-euq zaq pyeuf khawf, Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf khawf, Miqyaer-euq garmr zaq pyeuf khawf, laeq-ir taq-eu jav nar, laeqbymr tawv-awr iqbax shaqpyaeq-awr nae, yawshuif shuif-aer, yawmuiq muiq-aer, yawshawr shawr-aer, yawzif zif-aer daefpov daefpar mrnya ni cawba naeqlaf laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Nuinya taef-a lawq. Uqshoe ghae-eu garnae aqduimaf heumya jeq dzawgeuf ma arlawq. Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya-eu mae laer tiqpov paq-aer jeq. Hae, nawr-aq, lawq-anr nae dovle nar, aqkaq yakuv mawr-awr nae, jirbaq dawryaef-awr nae, maerbyawf ni ga laer aertaq. Teumirnae, aqbyaq aqkawr jeq nawr-aq, nawr-aq khawf jirbaq dawryaef haw nga, mrlaeq haw mae. Nawr-aq khawf Morseq tiqpov Irsaqleqlav tsawrhaq dawq bofdov mirnae, dawq ngaeq-awr nae khaqlo nae ircuf bi dovle aer-eu khoer-aq, aqpaf laer darcuir yur nae aqyawf gawqyoeq yur nae nyiq pov jir ghae mirnae, Morseq sarjax-euq mirtsaq-anr, sarjax dzaqtaq-euq mirtsaq-anr maqjav mr-a arlawq. Mirkhanq-anr gawqjawq uqduq Miqyaer naeq-aer ya ghofjawr ler-a, yashir-a arlawq. Daqbir Baqsheqbav ircuf tiq gar mawrmawr nae, Baqsheqbav khaqdzerzaq saef-awr, Baqsheqbav sheuqlaf-anr nae aqyawf-euq miqzaq muiq-a. Hae, tsawrhuiq tsawrma Nawr-aq khawf, Morseq khawf, Daqbir khawf, Beqtuvluv Sanqpaq Yeqsur-anr nyaef-awr nae-euq tafsaef ler laer ngae ngae ni, aqcawq Beqtuvluv jawrgar dov-aer nae, nawr khawf Yeqsur-euq zaqlanr nga. Beqtuvluv-aer maqsiq, maqsiq, maqsiq laer smq pov byanni Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya nya laer jaqmyawf myawf. Baqnaqbar laer kur-eu Pawrluv cawq tiq ghaq, aqyawf Miqyaer-anr zawr jan, aqyawf kharjav-eu jeq anqdzae jir-awr nae Miqyaer-anr damqnaeq peuq-eu. Aerkhawf tiqpov keuvlar ngae, Miqyaer maqjan-eu tsawrhaq deuq Miqyaer-anr janlar-eu gar aqyawf Heqbyaer tsawrhaq-anr mr-eu mirnae, maeqnaeq-eu tsawrhaq-euq maeqnan pyawr yawr nae can tae ghae-a. Teumirnae, hae gar aerlaf-euq tsawrhuiq tsawrma heudeuq-aq, Nawr-aq, Morseq, Daqbir, Beqtuvluv, Baqnaqbar heu-aq, Miqyaer-anr yawkhav-aer jan-eu saflar paw-eu tsawrhuiq tsawrma pyeuf-a. Aerlawr khawf aqyawfmaf laeq-ir haw mae, mrlaeq haw mae. Aerkhawf laeq-ir-euq khawf laeqbymr tawv-awr nae, laeq-ir gar nae dzawgeuf-awr nae, turlar-awr nae Miqyaer nae yawkhav-aer bizmq-eu mae. Hae, Lormav deuvma 15 deuvzaq 4-anr tiqkawv lof keuka-eu tiq nyiq smr, arhu nae yaerbof-eu lafkhoer khar boftaq-euq dawqtawvluf, aqdui-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu gharduq mae. Teumirnae, heugar tsawrhuiq tsawrma heudeuq jan-eu tsawrhaq heudeuq khawf laeq-ir mae laer aer-eu heu-aq, aqduimaf khawf laeq-ir nya taef-a de laeq-ir-awq laer aqdui-anr pyaeq-awr nae bi laeq-ir-eu khoerjeq maqngeur-a. Maqya laeq-ir ni yanr-awq, dzawgeuf-awq laer aqdui-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu garkawv nga. Tsawrhuiq tsawrma heudeuq khawfni laeq-ir nya mar-iq, aqduimaf ngeur dzaeq arnavni yayanr-eu nga. Aqdui mawr nar dzaeq yawkhav khav-aer yayanr de laer Miqyaer-euq dawq aqdui-anr maeqnaeq laf-euq mae. Lormav deuvma 15 deuvzaq 4 tiqkawv lof tiqpov par deuvma tiq nyiq smr, arhu nae yaerbof-eu lafkhoer khar boftaq-euq dawqtawvluf, aqdui-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu gharduq mae. Aqmeq. Teumirnae khoerjeq yaerbof lafkhoer-aq, tsawrhuiq tsawrma deuq garkawv yawmuiq deuq taef-aer maqngeur, maqmuiq-eu garkawv, shafdawr lar paq-aer garkawv, daqga lar paq-aer garkawv, ghawqmyani pov-anr taq gar yamawr-a. Arlawq, aqjeq mirnae nga aernar, Miqyaer-aq, zaftaq-euq Miqyaer maqnga. Aqdui-anr panmaeq naeqlaf-awr nae, aqdui-anr mirdzeur geufmawf-eu Miqyaer mae. Arlawq, teumirnae, Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya-eu mae laer sher. Dzawgeuf yawbae jeq-aq laer mae. Laeq-ir haw-eu jeq maqpar ya laeq-ir ni yawkhav yanr-awq. ระวังในการจะทำบาป ซ้ำที่เคยทำมาก่อน De, haeq heu mae teumirnae ngar, Aqbyaqhaq-anr laeqpov guq laer yakur paq nga laer noeq. Aqjeq mirnae nar, yawbae khawf heu garkawv laeq-ir-euq mirnae de. Hae, myawf par myawf lar-euq mae. Teumirnae, heude aqdui ya-ir car. 1 Gawrliqtu deuvma 10 deuvzaq 12-anr, tsawrhaq tiq ghaq na ngar zifdan ni yawfluf-eu ma laer noeq nar, aqyawf maqya coq-ir ni yanr-eu tsaq taef-a laer tiqkawv lawr tiqpov gu ma-a lawq. Tiq nyiq smr, tsawrhaq tiq ghaq na ngar zifdan ni yawfluf-eu ma laer noeq nar, aqyawf maqya coq-ir ni yanr-eu tsaq taef-a. Lormav deuvma 12 deuvzaq 21, tiqkawv lawr tiq nyiq smr, yawdoer jeq nae nawmaf-anr taqbi ghaqlar, yawmuiq jeq nae yawdoer jeq-anr ghaqler-awq. Maqsiq dzeurlaf ngae, nawr banq mrlaeq haw-eu, maqpar mr ma laer aer-eu khawfni-eu par mr-ir-euq aqjeq jav-a. Dzaq-awr dawr-eu jeq laf, maqtsaq maqdawr-eu jeq laf, maqshawr-eu jeq laf, aqgeu jeq mrlaeq haw-awr, iqbax aqgeu hmq mrlaeq haw-euq khoer, ngar maqpar mr ma laer yawqha yawqha aer haw-euq khoer, ngae-awr maqngeur nar, ngae-euq taef maqngeur, yawqha-euq nuima-anr maqghaqler ni. Haeq teumae, yawqha nae maqghaqler haw-euq maqngeur nar, maqtsaq-eu jeq, maqdawr-eu jeq, maqshawr-eu jeq, yawqha ghaqlar haw-euq jeq-anr yawqha ghaq-aer yanr-awq. Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya-eu mae. Dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga laer aernar, maqya laeq-ir ni jawr paq-aer maqghae-eu gar taqjawr. อย่าอยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่ เพื่อเลี่ยงการทำในสิ่งที่ผิด Aqbyaqhaq heqbyoq laer kur gar jawr-eu ma. Heqbyoq laer aernar cawqcawq taf-eu laer aer-eu-aq, Miqyaer naeq-aer cawq yawmuiq-aer cawq taf, paeqzaq maqzaq khawf yawmuiq paq-aer ghoer-awr gaq-euq lafkhoer jawr. Aerkhawf, heqbyoq-anr jawr-eu khoer, heqbyoq-anr maqngeur-eu ba, geqlav laer jeq. Geqlav laer aernar, yawjawq yawlan laer aermawf nga. วนๆ เวียนๆ laer. Teumirnae, heqbyoq nar, Miqyaer nae bijawr-euq Miqyaer-euq saqdar mirtsaq mae. Aerkhawf, geqlav teu nar mirkaq nga mirkaq. Arlawq lafov paw Miqyaer khoerjeq Irsaqleqlav mirkhanq hawr Irjirtuv mirkhanq paw ir-eu garma-anr jav-eu nar teugar เป็นดินแดนของศัตรู Miqyaer maqsiq nya-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr muir-eu tsawrhaq-euq jawrduq nga. Teumirnae heugar dzawgeuf aqjeq la aernar, nawr, nawq-anr muir-eu tsawrhaq-euq mirtsaq-anr taqjawr-ir. Nawq-euq saflar paw maqmuiq-eu jawrduq-anr taqjawr-ir. Aqjeq mirnae aernar, nawr jawr paq-aer maqghae gar jawr-ir nar, haeq khoer mae, nawq nae mrlaeq haw-eu tsawrhaq naeq-aer jawr-ir nar mrlaeq lar. Nawq nae mrlaeq haw-eu jawrduq-anr jawr-ir nar mrlaeq lar. Teumirnae, haeq Aqbyaqhaq aqjeq mirnae uvlar laq, aqjeq mirnae myawf-eu laq, aqjeq mirnae mrlaeq-eu la laer aernar, yawqghaq ghaq-aer ya aernar, jawr-ir paq maqghae gar jawr-ir-aq, Miqyaer jawr-ir-awq laer maqaer gar, aqyawf taef ir-awr nae jawr-ir-euq mirnae, aqcawq-anr haw-awr nae aqcawq ghoer nae, aqcawq noeq-eu lof noeq, aqcawq mr-eu lof-aer mrcaw-ir-euq. Dawqtaf deuvma 22 deuvzaq 3 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, noeqsiq noeqmawr nya-eu tsawrhaq yawcawv jeq dui nga laer hawmawr-awr caevzaf-eu mae. Aerkhawf, maqtsov-euq zaq maeqhu paw cankur ghae-awr khaeq-eu gar yadaq-eu mae. Noeqsiq noeqmawr nya-eu tsawrhaq, noeqdanr doe-eu tsawrhaq, sharnoeq nya-eu tsawrhaq, maeqhu paw shoeqlar-eu jeq jav nga, deuqlar-eu jeq jav nga, murjur jurlar-eu jeq jav nga, maqghaqler-eu jeq javlar-eu jeq nga, aqdui ya coq-ir-eu jeq nga laer hawmawr ngae, yanr-awr mae. Aerkhawf, maqdzaw-eu zaq aqjeq laer, khoerlof jav gar maqyanr maqyanr ni-euq ir mawr ghae-awr, maqganr maqyanr-aer ir ghae-awr nae, arsaq saqlar ngae-aq, yarkhaq tav gar yadaq-eu. De khoerjeq, Aqbyaqhaq heu-aq, maqdzaw-eu zaq pyeuf paq-aer maqghae-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf laeq-ir haw-awq. Irjirtuv mirkhanq-anr jawr-ir-awr nae, Irjirtuv mirkhanq-anr khawf sanqpaq paqlawr myawf haw-eu mirnae, Irjirtuv mirkhanq-anr nae bi paerdzae haw-eu mirnae, haeq heu pov aqyawf maqdzaw-eu zaq pyeuf paq-aer maqghae-a. Teumirnae, maqdzaw-eu zaq laer aer-eu heu-aq, sanqbof maqdzaw-eu gar nae aer maqngeur-a ni. Laeq-ir-euq gar nae maqdzaw keuv-eu tsawrhaq khawf aermawf-aq, mrlaeq pov mrlaeq lar-eu, laeq pov laeq lar lar-eu, banq pov banq lar lar-eu, mrbanq-eu gar nae maqdzaw keuv-aer, muiq-eu jeq aernar beu, yawlaf dawrga laer aermawf-eu taef, aqdzawq argan laer aermawf-eu taef. Teumirnae, aqdzawq argan, yawlaf dawrga, maeqhu paw maqmuiq-eu jeq jav nga laer hawmawr khawf irghae-awr nae yadaq-eu mae. Haer teumirnae, Aqbyaqhaq aqjeq mirnae laeq-ir-eu la laer aernar, aqyawf jawr-ir paq-aer maqghae-eu gar jawr-ir-euq mirnae, teumirnae aqdui laeq-ir haw-eu jeq maqya laeq-ir ni maqngeur nar, maqlaeq-ir haw-eu jeq khawf maqya laeq-ir ni aqjeq nga laer, jawr paq-aer maqghae gar taqjawr. Nawr yarkhawf dawr-eu tsawrhaq, yarkhawf dawr-eu tsawrhaq naeq-aer jawr-ir nar dawr khoer mae. Jirbaq dawr-eu maqpar dawr ma laer aer-eu khawf jeq-eu, jirbaq dawr-eu tsawrhaq naeq-aer jawr-ir nar jirbaq dawr-ir. Aqbur aqli garkawv yawflaf ni daef haw-eu khoer, muiqlar ma parlar ma laer aer-eu khawf jeq-eu, yawflaf ni daef-eu tsawrhaq naeq-aer jawr-ir nar yawflaf ni par daef khoer ya. Teumirnae maqya laeq-ir ni jawr paq-aer maqghae gar taqjawr laer paq-aer sher. Noeqtaq nya ma laq, Lortaf laf Lortaf, aqyawf jawr paq-aer maqghae gar jawr-eu mirnae, aqjeq-aq, aqyawf yarkhaq bi dar-euq mae. Jawr paq-aer maqghae gar jawr-ir nar aqjeq-aq, mawrlar-eu, mawrlar-eu jeq lawr, naqmawr gaqlar-eu jeq sharnoeq sharsawr-eu nar, mawrlar gaqlar-eu jeq sharnoeq sharsawr ghaq nar aqjeq-aq, ngaeqdov lef-eu mae. Nar ngaeqdov lef-eu jeq aqjeq-aq, mrdov laf, mrdov laf-eu jeq aqjeq-aq, dzaw-ir-a, dzaw-ir jeq aqjeq-aq, shaevdzeuf pyeuf-ir-a. Teumirnae, haeq heu mae aqjeq mirnae jawr paq-aer maqghae-eu gar maqya jawr-ir lar aernar, maqngeur-eu jeq yamawr, maqtsaq-eu jeq yagaq. Narhaq narhaq-aer narhaq, haw haw-aer haw nar, arngeur paq nga-iq, teunav nar maqdoer paq nga-iq laer sharnoeq-a. Nar teunav nar maqdoer paq nga-iq laer sharnoeq lar nar, mrhaw maqngeur mar-iq laer ngaeqdov lef-awr, ngaeqdov lef-awr nae mrhaw, mrhaw nar mrdzaw shaw-awr, mrdzaw-awr nae mr-ir. Aer ma, yarkhaq dawrgar mawrmawr ngae jawr, yawter nga daef deuq laer, yawkuir nya laf dov, yawkuir nya laer par aer lar nar, nymrkawq maqkawq lar nya laer par aer nar, te taef maqngeur. Nymrkawq maqkawq lar nar, ngaq jir dawr haw maqya ler teu-a laer ngaeqdov laf nga lawr. Ngar jir dawr haw maqya, ngaeqdov laf nar aqjeq laer ngar jir dawr haw shir lo. Ardawq bae nga, nar nga nga. Nawr yawqha mir nga par dawr haw shir. Nymrkawq yawnya jawr-eu nae dawr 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 nya. Dawr dzaw shaw, mr dzaw shaw, dzaw-ir shaw nae aqjeq nga, shaevdzeuf pyeuf-ir shaw. De, maqmuiq-eu jeq mr-eu gar jawr nar, maqmuiq-eu jeq dzaw-ir-a. Teumirnae haeqgar dzawgeuf kar, jawr paq-aer maqghae gar maqya jawr gar. Jaceuq deuvma 1 deuvzaq 1, tiqkawv lof deuvma 1 smr. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq tsawrjawr nae maeqbawq bif-eu lof-aer maqcan-aer, iqbaxzaq-eu garma-anr maqyawf uqtaf, aqjav jav-eu tsawrhaq-euq nuirduq-anr maqngeur-a. Maqsiq, nawr tsawrjawr nae maeqbawq bif-eu gar canluf le laf? Iqbaxzaq-eu garma-anr yawf le laf? Aqjav jav-eu tsawrhaq-euq nuirduq-anr nuir le laf? Yawjeq majeq, yakhawf dawrdzaw-eu tsawrhaq, yakhawf maqdawr nya-eu tsawrhaq-anr aqjav jav. Jirbaq dawrdzaw-eu tsawrhaq, jirbaq maqdawr nya-eu tsawrhaq-anr aqjav jav. Ngar jaev jav bi jav-awq. Jirbaq maqdawr nya-a. Aqbur lof dur-a. Aqbur lof dur nae zaqguq nyiq ghaq jawr-a le nga laer nae. Haeq teu nga, nawr dawr-eu teu, teu maqdawr nar aqli maqli lar mirnae yadawr. Aqsur ghaq nya aqli maqngeur. Teumirnae, khoerjeq aqjav jav lar. Iqbax bimr ni lawr, kurcawq lar ngae, taqtawf le. Teu jir iqbax-euq murjur, naef saqdaq-euq murjur tiqjeq pyeuf mae. Teumirnae jawrpaq-aer maqghae gar jawr nar laeq-ir nya. Maqya laeq-ir ni jawrpaq-aer maqghae gar taqjawr. De yawjeq majeq javghaq muiq-eu jirbaq dawr-eu aqjeq jeq jav gar, maqmuiq maqshawr maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer daef-eu gar, iqdaeq iqcae lafmur jav gar, yawkhav khav jav nya maqngeur nar, jawrpaq-aer maqghae gar jawr nar, laeq-ir-eu yawduq mawf mae. Teu baqdanae Aqbyaqhaq laeq-ir-euq mae arlawq. Geqlaf jawr-ir paq-aer maqghae gar jawr-ir-euq mirnae. Lormav deuvma 12 deuvzaq 2 tiqpuq kawv lof deuvma 1 2 3. Nawmaf mirtsaqzaq daef-eu lof-aer taqdaef. Aerkhawf, nuima bi lavshuif-awr daefzir parlar arlawq. Smr jeq tiqjeq-anr irma Miqyaer tsawrhaq khawf ni-euq laeq-ir nya mae laer dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq nga laer nar, maqya laeq-ir ni gov-eu jeq nae taqbi ghaq lar. อย่ากลัวจนทำให้เราผิดพลาด Guv-eu jeq heu-aq, naef saqdaq ardzaeq-aer zmq-awr nae, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr lavcawv luf-eu keuka tiqjeq pyeuf nga arlawq. Dawqdaq deuvma 29 deuvzaq 25 aer-eu, tsawrhaq guv-eu jeq-aq, tanrpaf lar-eu lanrjmq pyeuf-eu mae. Tiqkawv lof keuvma 1 2 3. Tsawrhaq guv-eu jeq-aq, tanrpaf lar-eu lanrjmq pyeuf-eu mae. De teumirnae, tsawrhaq guv-eu teu-aq maqmuiq-a. Miqyaer-anr guv-eu-aq yawmuiq mae. Miqyaer-anr guv-eu aer-aq, Miqyaer-anr jan-eu gar aer. Aerkhawf, tsawrhaq-anr guv-eu teu-aq jaqmyawf-a. Maeqshi taef-aer janr tsaf-awr nae, narkhan paw yawqjeq yawq-aq, guv-eu jeq teu-aq, ความกลัวเป็นสิ่งหนึ่งที่น่าไหว้หลังหลอก aer lawq. Maeqmuiq paw janr tsaf-awr nar, maeqmuiq paw tiqjeq, narkhan paw tiqjeq-aer. Teumirnae, tsawrhaq-anr guv-eu jeq teu-aq, lanrjmq paf. Teumirnae, nawr tsawrhaq-anr guvluf le laf. Tsawrhaq-anr guvluf nar, lanrjmq paf ler taq dae jeq. Nawr lanrjmq paf ler nar, maeqmuiq paw maqle ganr nya. Miqyaer nae bi irkeuv mawf gar maq irkeuv nya. Miqyaer nae bi mr-eu jeq-anr guvluf paq maqmr nya. Nawr nawq-eu daefzir teu tiqjeqpaq-euq zaqkhav geuftaq-awr nae bi aqdaef ya jawr-a. Teumirnae, heudeuq taqmawf nya de. Dawqdaq deuvma 29 deuvzaq 25-eu tiqkawv lof tiqpov paq-aer ma 1 2 3. Tsawrhaq-anr guv-eu jeq-aq, tanrpaf lar-eu lanrjmq pyeuf-eu mae. Guv-eu jeq-anr aqjox ghaqler nya la aernar, 1 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 18 aer-eu 1 2 3. Gaq-eu lafkhoer guv-eu jeq maqanr-a. Byan-eu gaq-eu jeq-aq, guv-eu jeq-anr taedov mae. Aqjeq mirnae aernar, guv-eu jeq-aq, khaeq-awr khav-eu jeq-anr taf-awr, guv nya-eu tsawrhaq-euq lafkhoer gaq-eu jeq maqbyan siq. Teumirnae nawr guvluf nar gaq-eu jeq maqanr mirnae, nawr aqjeq mirnae guv-eu la aernar, gaq-eu jeq cuiv-eu mirnae, gaq-eu jeq anrlar ngae, gaq-eu jeq byanlar ngae, guv-eu jeq ya taedov mae. Paer khoerjeq Aqbyaqhaq Miqyaer-anr jan-awr Miqyaer-anr gaq-eu law mae. Aqyawf-euq paeqzaq-anr gaq-eu law mae. Aerkhawf khawf Miqyaer-anr jan-eu cuiv-ir-awr, Miqyaer-anr gaq-eu cuiv-ir-awr, yawqha paeqzaq-anr gaq-eu cuiv-ir-awr, yawqha yawqha dawqpae taq-eu myaqlar-awr nae, yawqha yawqha guv-eu jeq anrlar-awr nae, gaq-eu jeq yawshawr. Teumirnae aqmyan maqkaq, nawr guv-eu teu-aq, maqgaq-eu mirnae ghae-a. Ngaq-anr guv nya laer tsawrhaq deuq guv nya ma. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-anr guv-eu tsawrhaq ngaq-anr maqgaq-eu ghae mae. Guv-eu nar, aqjeq-aq, teujir jaqmyawf tiqjeq mae. Teumirnae, jaqmyawf-eu lanrjmq-anr taqpaf le aer jeq. Guv-eu lanrjmq-anr taqpaf le. Aqjox-aer guv-eu lanrjmq nae tanqdeuq kuir nya nga aernar, gaq-eu jeq yamyaq nar, Miqyaer-euq gaq-eu jeq hageuf-awr nae, Miqyaer-anr gaq-awr, Miqyaer-euq gaq-eu jeq nae dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq nya ni. Haeqgar 1 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 18-eu tiqkawv lof bofgui ma lawr. 1 2 3. Gaq-eu lafkhoer guv-eu jeq maqanr-a. Byan-eu gaq-eu jeq-aq, guv-eu jeq-anr taedov mae. Aqjeq mirnae aernar, guv-eu jeq-aq, khaeq-awr khav-eu jeq-anr taf-awr, guv nya-eu tsawrhaq-euq lafkhoer gaq-eu jeq maqbyan siq. Haleluya! Gaq-eu jeq shaevdav le taf, aqyawf ghaq-aer, Aqda Miqyaer gaq-eu jeq shaevdav le-awr nae guv-eu jeq bidov-ir lawq. Or, Aqda-eu, gaq-eu jeq shaevdav laf-awr nae gur-eu jeq bidov-ir lawq. Gaq-eu yawshaef byanyae-awr nae gur-eu yawzanr bidov-ir lawq. Nawq-euq tsawrmyanr ghoe nae, Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae shaq-eu. Aqmeq. Gur-eu tsawrhaq aqjeq mirnae gur-eu la laer siq. Aqjeq laer? Teudawq bi narhaq mawf-eu shaq-eu ma. Ngar aernaeq nya, gur-eu tsawrhaq aqjeq mirnae gur-eu la aernar, aqma aqda nae gur maeqnaeq-eu mirnae, de, gur-eu teu dzaw-eu tiqjeq pyeuf nga. De, aqma aqda gur coer nar zaq khawf gur coer-a. Teumirnae nawr zaq-anr bi gur mawf nar, gur maeqnaeq de. Aerkhawf, aerni ghaq le, taqguv maeqnaeq, laqkhaq caer maeqnaeq. Nawr laqkhaq caer-eu teu, zaqdeuq-anr laqkhaq caer maeqnaeq-eu jeq pyeuf-a. Aerkhawf nawr guv-eu nar, khanqlanr-eu nar, noeqshaq-eu nar, nawq-euq zaq-anr guv-eu jeq maeqnaeq-awr, khanqlanr-eu jeq, noeqshaq-eu jeq maeqnaeq-eu jeq pyeuf-a. Teumirnae taqguv maeqnaeq. Teumirnae haeq heugar nawr nawqma nawqda guv-eu mirnae nawr jir guvluf nar, Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae guv-eu shurjav deuq beugar ma. Aqmeq. Teumirnae buq-ir-awq. Miqyaer bi buq-ir mawf mae de. Aqjeq mirnae guv-eu la nar, aqma aqda guv maeqnaeq-eu mirnae, nyiq jeq tiqjeq aqjeq mirnae guv-eu la aernar, guvlar paq-aer ghae jeq puq haw mawr-eu mirnae, arlawq, khoergar nae guv-ir nae, arlawq, teu, arlawq, nawr puq haw mawr haw-eu teu nae taqbi bafdawq taq. Nawr guv-ir-eu jeq yamawr haw-eu lawhawr khawfni, Sanqpaq Yeqsur nawq-euq ghawqshaq gaq-awr nae, nawr guv-eu jeq nae bibuq-ir nya mae. Aqmeq. De, puq haw mawr haw-eu mirnae guv, smr jeq tiqjeq nar, yawlaeq yawca jav-eu mirnae, mrlaeq taq-eu jav-eu mirnae, tiqnan-aq aqcawq mawr-eu law maqsiq, aqcawq nyaefzaq nya law maqsiq, aqcawq taeni le-eu law maqsiq laer, yawbanq yawlaeq jeq mrtaq-eu jav-eu mirnae, oeq jeq tiqjeq-aq, guv-eu janrgeuf-eu laer jeq. Haeq heu zaqdeuq yayanr-a de, zaqguq deuq yayanr-a. เป็นอาการเรียกร้องความสนใจ Aqcawq bi haw mawf mirnae, aqcawq ghawqshaq bi gaq mawf mirnae, nar, guv-eu janrgeuf-eu khoer, marmarni guv-ir shawq. Haeq heu tsawrkhav khavlar-eu deuq, guvluf-eu tsawrhaq deuq, nar จิตวิทยา pov tser haw ngae, ardanq bae ngae nae-aq, tiqjeq maqguv gar nae, guv-eu janrgeuf-awr guv dzaw-awr nae guv-ir taq-eu nga laer povmawr-eu tsawrhaq jawr-a de. Arsaq saq-eu jeq jeq mirnae nar nga laer nar, nuidur nuilov-anr dawqpae taq-eu mirnae, nuidur nuilov uvlar gar narhaq-eu mirnae, Aqbyaqhaq aer-awr, ngar noeq-eu ma laer aer-eu khoer-aq, aqyawf-anr bi khoerlof durler-eu mirnae, aqyawf lofler-eu mirnae, yawqha yawqha dawqpae taq-eu mirnae. Teumirnae, haeq heudeuq de, nawr guvluf-eu teu aqjeq mirnae guvluf-eu nya laer povduq-awr nae, nawr guv-eu jeq-anr Sanqpaq Yeqsur ghoe nar aqjeq nya mae. Aqmeq. De, nawr guv-eu ghoer maqya daef-a, guv ghoer maqya shaq-a, guv-eu zaqkhav, guv-eu jeq-eu zaqkhav maqya geuf-a. Nawr Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mirnae guv-eu jeq-anr ghaqler nya mae. Guv-eu jeq-anr aqjox-aer ghaqler nya-eu la laer yawkawr kawr-ir ma. Tiq, yawtsaq yawdawr nae ghaqler nya mae. Yorhaq deuvma 8 deuvzaq 32 aer-eu, nawr yawtsaq yawdawr jeq siqnya mae. Yawtsaq yawdawr khoer nawq-anr puirpyaeq naeqlaf mae. Aqmeq. Maqngeur gar, guv paq-aer maqghae gar, guv guv jawr-a. Tsawrhaq myaqni-a. Teumirnae, Miqyaer-anr siqnya lar, Miqyaer-anr dawq siqnya lar, Miqyaer-euq zaq geuf nar guv-eu jeq nae yapuq-ir nga laer siqnya lar nae guv-eu jeq-anr ghaqler. Nyiq jeq tiqjeq, gaq-eu jeq, guv-eu jeq-anr ghaqler mae laer uqshoe aqduimaf gui maqlawr-awr lawq. Tiq Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 18 zawr-eu mae. Guv-eu jeq teu-aq, gaq-eu jeq byanlar ngae yapuq-ir-eu mae. Aqdir gaq-eu jeq teu-aq, guv-eu jeq-anr taedov mae. Aqbyaqhaq Miqyaer-anr gaq lawnmr-aq, Aqbyaqhaq aqyawf miqzaq marmarni gaq lawnmr-aq, guv-eu jeq-anr ghaqler-awr nae jaqmyawf maqmyawf-a. Aerkhawf, gaq-eu jeq cuiv-ir ngae tiqjawr guvlar-awr jaqmyawf myawf-eu mae. Teumirnae, guv-eu jeq aqjox ghaqler nya la aernar, gaq-eu jeq bimya lar, Miqyaer-euq gaq-eu jeq ghaqler-awr nae, jan-eu jeq, guv-eu jeq ghaqler nya mae. Heqbyaer deuvma 11 deuvzaq 6 lafkhoer aertaq, jan-eu jeq maqmr nar, Miqyaer nuikhanr shir maqjan nya. Miqyaer jawrgar lar-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer cawba naeq mae laer yajan-eu mae. Aqmeq. Miqyaer jawrgar le nar, Miqyaer maqcawba nya tiqjeq maqjan. Miqyaer guv-eu jeq bi ghaqler ni khawf cawba naeqlaf-eu, nuima yawkaq teu lawr, mrghanr nae mqdeuv nae maqbur, Miqyaer-anr ghoe nae ghaqler ma laer noeqtsaev nar, guv-eu jeq ghaqler nya mae. Ersaqtav aqyawf-euq tsawrhaq Irsaqleqlav tsawrhaq, Barshar sanqpaq nae saefbyov jir-eu aryamq keuvlar. Teumirnae aqyawf noeqtsaev-awr nae sanqpaq jawrgar le-aq, sanqpaq maqkur gar le nar, kawqlanr yabi tov tsaev laer maqaer nya ni. Nar Ersaqtav aqjeq aer nga laer nar, ngar ngaq-euq tsawrhaq-anr ghawqshaq gaq-eu mirnae, ngaq-euq tsawrhaq maqbi shir byov jir mawf-eu mirnae, sanqpaq jawrgar le ngae, sanqpaq nuikhanr maqcaer, ngaq-anr saef lar nar, yabi saef nga lawr, yashir nar shir taef-a, ngar le ma laer, aqyawf guv-eu jeq-anr ghaqler-awr nae, nuima khaqduq ni taq-awr nae, hae, zawr muiq-eu, myavpyawq navmaer muiq-eu taef maqngeur, nuima muiq-eu, nuijan zif-eu, nuima khaqduq ni anr-eu gaq-eu jeq jan-eu Ersaqtav, nuima yawkaq baqdanae, aqyawf-euq tsawrjeuq tsawrca bibuq-ir nya. Teumirnae, nuima khaqduq ni ghae teu guv-eu jeq-anr ghaqler nya. Miqyaer-euq sarjax noeqkeuv ngae, Aqbyaqhaq mir-a. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq taq-euq, Aqbyaqhaq-or, taqguv. Ngar nawq nae yawqgar navluf jawr ma, yawqjawr navluf jawr ma. Ngar nawq-euq gharduq daeqdaq taq pyeuf ma. Ngar nawq-anr bi baw bi za le ma laer aertaq-euq khoerngae jirshawq-aq, aqyawf-anr durlar dovlar-eu, aqyawf-anr noeqlar-eu jeq-anr yawqha yawqha dawqpae taq-euq mirnae. Teumirnae, nawr khawf Miqyaer-euq dawq sarjax aqjox-aer taq la laer noeqkeuv nar maqguv-a de. Uqshoe sarkir kamq lar-eu tiq ghaq aer mae-a, Irsaqyar deuvma 40 deuvzaq 10 lafkhoer aer-eu, taqguv. Ngar nawq naeq-aer jawr, ngar nawq-anr cawba ma, nawq-anr bibuq-ir ma. Aqmeq. Teumirnae, ngar maqngaer, Ermaqnoeqlar, Miqyaer aqdui nae jawr mae. Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 20 lafkhoer Sanqpaq Yeqsur aer, ngar mirtsaq heu arsaq saq ngae keuvni nawq nae jawr ma aer gar, ngar jan-eu mirnae, ngar Miqyaer-euq sarjax kar noeqkeuv ngae, guv-eu jeq-anr ghaqler ma. Nawr khawf Miqyaer-euq sarjax noeqkeuv ngae guv-eu jeq-anr ghaqler nya taef-a. Aqmeq. Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya mae. Teumirnae, dzawgeuf-eu jeq aqjeq laer, maqya laeq-ir ni guv-eu jeq nae taqbi ghaq lar. Maqya mr laeq ni guv-eu jeq nae maqya bi ghaq lar nga arlawq. เพื่อเราจะไม่ผิดพลาด เราต้องไม่ให้ความกลัวชนะ Aqjeq mirnae, dawqdaq sanqbof deuvma 29 deuvzaq 25 nae kawv lawr jeq par guima tiq smr, tsawrhaq-anr guv-eu jeq-aq, tanrpaf lar-eu lanrju pyeuf-eu mae. Aqjeq laer, heudeuq lanma aqduimaf siqnya mae arlawq. 2 Tivmorseq deuvma 1 deuvzaq 7-anr tiqkawv lof geuf kar-eu tiq smr, Miqyaer aqdui-anr guv-eu nuima bifnaeq laf-euq maqngeur-a. Aerkhawf, baoq hawr-eu, gaq-eu hawr-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu nuima saflar bifnaeq laf-euq mae. Guv-eu nuima teu-aq Miqyaer-anr nae oe-euq maqnga. Naef saqdaq aqdui-anr lavguv mawf-a. Aqdui-anr khaeq-eu khav-eu, aqdui-anr jav-eu jeq khoeq-awr, aqdui jav-eu jeq lavcawv-eu, aqdui-anr saef-eu laer aqyawf lavguv mawf-a. Aerkhawf Miqyaer aqdui-anr jeq bifnaeq laf nga, baoq bifnaeq laf. Dunamis, dunamis aer-eu dawq nar, dynamo, dynamo aernar เครื่องปั่นไฟ ให้ความสว่าง yawshaef byacaevnaeq laf-eu-aq, hawr-eu dynamite aernar maqpur miqzir, เครื่องกำเนิดไฟฟ้า hawr-eu maqpur miqzir bifnaeq laf nga-eu mae. Naef saqdaq-anr ghaqler nya ni, hawr-eu aqcawq-anr ghaqler nya ni-aq, gaq-eu jeq, gaq-eu jeq awr nar aqjeq laer, aqjeq yadov-ir-a laer, guv-eu jeq yadov-ir-eu mae. Haer heu hmq mae. Shaqdzaeq dzaeq-eu, awqdzaeq par-aer ghae-eu jeq, shaqdzaeq dzaeq-eu jeq par pyeuflar. Aqjeq laer, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu, haer heu khawf yawshawr saflar aqdui-anr cawba naeqlaf nar, aqdui yawqha-euq nuima-anr ghaqler nya ma. Aqmeq. Haer heu mae, Aqbyaqhaq yawqha-euq nuima-anr ghaqler lawnmr-aq, Miqyaer-anr gaq-eu jeq, Miqyaer-anr jan-eu jeq, nuima khaqduq ni ghae-eu, aqyawf, Miqyaer-euq sarjax noeqkeuv lawnmr-aq, yawqha nuima-anr nuinoeq-anr ghaqler lawnmr-aq, aqyawf maqguv-a, aqyawf maqmyawf-a, aqyawf maqguv-aer aqyawf maqmyawf lawnmr-aq, garkawv khoerdeuq maqdov lar. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq-ir ma. Aqduimaf aqjeq garkawv dzawgeuf laer tiqkawv lof tiqjeq smr, Miqyaer-euq tsawrhaq maqya naeq-ir ni jawr paq-aer maqghae gar taq jawr. Smr jeq tiqjeq, maqya naeq-ir ni guv-eu jeq nae taqbi ghaq lar. Aqmyan maqkaq, guv-eu jeq nae bi ghaq lar nar, laeq-ir-eu laer noeq. Teumirnae guv-eu jeq nae taqbi ghaq lar. Dzawgeuf noeq jeq tiqjeq aqjeq nga laer nar, jaqmyawf myawf-eu iqbax-euq maeqnan iqbax nuijeq cantae le-eu mae. บาปอื่นๆ เดินตามความบาปแห่งการโกหก Jaqmyawf myawf-eu iqbax-euq maeqnan iqbax nuijeq cantae-eu mae laer siq. Zanrdawq khofdawq ghoeq dawq tiqdawq aqjeq laer, nawr maqtsaq maqdawr-eu tsawrkaq taqgeuf. Aqbyaqhaq aqyawf miqzaq teu aqsurghaq laer aernaeq-a laer, aqyawf aqnyir aqyawf dmrma ni laer nar, nar aqyawf dmr myawf-eu mirnae zawr laeq-ir-eu mae. Aqgar เศรษฐีจะโกหกแบบขั้นเทพ laer taq, aqjox ghae-eu jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq, jawrdav mirdav nae ir-awr shiq-ir bawq-iq deuq jaq mae, ดื่มน้ำเบียร์เปล่าบ่อยผิดปกติ พูดนอกเรื่องไปเรื่อย เกิดเหตุช้าไม่หยุด จะหรือแบบ พูดคำเดิมๆ ซ้ำไปซ้ำมา ทำตัวนิ่งเกินไป Uqshoe aqkuir gaqdui taq-awr tsawrhaq mawf-eu gar nar, taef deuq maqsiq jaqmyawf myawf ghae maqsiq jeq gar maqsiq. Aqbyaqhaq nae jaqmyawf myawf-eu iqbax aqjox la aernar, haeqgar de, saqlar khawf mrler-awr myawf-eu mirnae laeqtsaeq-eu mae laer sher. Khoerbar irtur-ir ngae-aq, saqlar maqmr ler-aq, Aqbyaqhaq taef myawf-eu murpov-aq, Sanqpaq Birmaqlaer aernaeq ma lawr, aqyawf ngaq-anr dawqma laer aernaeq. Teumirnae laeq-eu mae. Nar nyiq jeq tiqjeq nga laer mir, tiqpav tsaq-eu tiqpav myawf-eu mirnae laeqtsaeq-eu mae laer sher. Tiqpav tsaq-eu khoer-aq, uqdmrma laer khoer-aq tiqdaq bawzaq mae. Aerkhawf tiqma bawzaq nga maqnyir jawr mirnae lawr, Aqbyaqhaq yawf aqda. Teumirnae tiqpav myawf-eu hawr-eu tiqbyan myawf-eu teu aqgeu mq laeqtsaeq-a. Tiqpav myawf-eu hawr tiqbyan myawf-eu teu aqgeu mq laeqtsaeq-a. Tiqpav myawf-eu teu mae laeqtsaeq-eu. Yawlaeq-anr yawtsaq jeq-eu jaqmyawf myawf jir-aer nae jaqmyawf myawf-eu le laer aer lawr ma. Yawjeq majeq, irnov aqbar dovlar taef-a irnov bi hawq-eu jeq smr, laeq-ir haw-euq gar nae maqdzawgeuf-eu mirnae laeqtsaeq-eu mae laer sher. Baq-ir jirduv-anr laeq-ir haw-euq maqdzawgeuf-eu mirnae arlawq oe nar, mq-awr joe-eu jeq bi dovlar paq-aer myawf-eu mirnae laeqtsaeq-eu mae laer sher. Aqyawf-euq miqzaq Sanqpaq Birmaqlaer nae sheuqghae-eu lawq, aqjeq jeq nae maqngeur lawq ma arlawq. Aqjeq tiqjeq, Miqyaer-anr navmaqtser aqcawq-anr guv-eu guv-awr myawf-eu mirnae laeqtsaeq-eu mae sher. Dzardof laer boftaq-eu khoernar, dawqtawvluf dzaq nar yawdoer mae laer jaqmyawf dawqtawvluf jaqmyawf. Nar tiqdzaq-aq ircuf myaqmyaq ni mawr dzardof-awr nae tiq ba dawqdawq dawq taef-a laer dawqdawq dawrbof ma dawrbof ma. Arciv dzardof arciv nar maqdawr taq-awr nae ircuf laer maqdawr boftaq-euq mirnae teu maqdawr-a. Aqgeu mqlaeq lar dzaeq-a teu. Ircuf laer boftaq-eu gar nae dzardof anr-eu teu mae. Teumirnae jaqmyawf myawf tiqbyan ni myawf-awr nae laeq bymr tawv nar teu-aq, maqgar siq. Teu khawf yawdoer mae. Aerkhawf jaqmyawf tiqpav myawf-awr nae yawtsaq anr le laer, yaw maqtsaq-eu khoer yawtsaq-eu janrluf khoer haeq heu-anr dur mae de. Jaqmyawf myawf-eu iqbax-euq maeqnan iqbax nuijeq cantae le-eu mirnae de. Zanrdawq khofdawq haeq heu Banq-eu teu baqdanae aqjeq-aq, banq-anr joe-eu jeq cantae-eu le-eu laer ghae lar. Nar 10 dawq tiqdawq aqjeq laer taq, nawr aqcawq kharjawr kharjav-eu jeq-anr laejae taq-a. Nar uqdzan dzanler nae tiqdawq laer ya uqler nar heu mae. Zanrdawq khofdawq yawtaev dawq aqjeq laer aer-a laer, ngar maqngeur nar Miqyaer noeqghaq taqbi jawr. Miqyaer-anr Miqyaer maqbi pyeuf nar, ngar Miqyaer ni laer aer-eu jeq pyeuf-a. Miqyaer nae dartsaev taq-eu gar maqgeuf nar, ngar Miqyaer geuf-awr nae dartsaev ma laer aer-eu mirnae, aqyawf ardanq bae-eu khoer maqtsaq-eu mirnae, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr laeqler-eu teu-aq, tiqjeq-eu maeqnan tiqjeq cantae le-eu mae-a. Teumirnae, dzawgeuf arsaq saq-eu jeq ir ma de, Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya-eu mae. Dzawgeuf arsaq saq-eu jeq aqjeq nga laer nar, laeq-ir-euq yawlaeq-eu arpoeq yabif-eu mae laer sher. Aqjeq laer, มีราคาที่ต้องจ่ายสำหรับความผิดพลาด de, aqdui laeq-ir shaw nar, Lormav deuvma 6 deuvzaq 23 aer-eu, iqbax mr-eu mirnae za-eu arpoeq-aq yashir-eu mae laer aertaq. Yashir-eu mae laer aertaq-eu teu-aq, yaghawq-ir-eu mae, maqtsaq maqdzoer ni maqsar ni guirdeuv deuv-eu jeq jav gar khawf aermawf-eu mae. Arlawq, teumirnae Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya-eu mae laer, tiqpov par tmr tmr ler ma ardanq bae jeq aqjeq laer dzawgeuf-eu jeq, laeq-ir haw-eu jeq. Nyiq jeq tiqjeq, maqya naeq-ir ni jawrpaq-aer maqghae gar taqjawr. Smr jeq tiqjeq, maqya naeq-ir ni guv-eu jeq nae taqbi ghaq lar. Oe jeq tiqjeq, jaqmyawf myawf-eu iqbax-euq maeqnan iqbax nuijeq ghawqmya jeq cantae le-a arlawq. Nar ngaq jeq tiqjeq aqjeq nga laer, laeq-ir-euq yawlaeq-eu arpoeq yabif-eu mae. De, teumirnae yawlaeq dawqtawvluf siqyoeq saeq-eu dovdov-aq, siqyoeq saeq ghae-eu taf nar, Miqyaer iqbax pyaeq-eu lawkhawf, aqdui iqbax sharpyaeq ngae, Miqyaer iqbax pyaeq-eu lawkhawf, yawlaeq-eu arpoeq khoerkar daef ghae-eu mirnae daefdov lar arlawq. Dawqdaq deuvma 25 deuvzaq 26 aer-eu, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq tiq ghaq tsawrcawv-anr ga tsaq-eu-aq, yawflaf ni ghae-eu cuq hawr-eu lavjawf taq-eu nanduq-anr dur-eu mae. คนชอบธรรมที่ยอมแพ้คุณธรรม เหมือนน้ำพุมีโคลน หรือเหมือนน้ำบ่อที่สกปรก Laeq-ir shaw-eu taf nar, ircuf jawf-ir-euq mae. Ircuf yawjawf dawr mawf nya. Ircuf yawjawf maqdawr mawf nya. Teumirnae Miqyaer khawf aqdui-euq daefzir yawjawf maqbi jawf-a. Daefzir yawjawf-anr nae guiqlanq shar gar Miqyaer maqnar-euq ma. Daefzir yawjawf-anr nae car car jaceuq gar jaqmyawf anr-a teughaq laer Miqyaer nuidav dav-eu. Daefzir yawjawf-anr nae arnavni Miqyaer gar mr laer laejae khawf, maqshawr-eu ircuf lof-aer dur-eu mirnae, Miqyaer hawngae nuikhanr tiqpawf-iq maqshir-a. Arlawq teumirnae, aqdui ghawr jaqmyawf myawf-awr iqbax mrshawr-eu taf nar, ircuf yawjawf lof-aer dur-ir mirnae, haeq teu mae, iqbax sharpyaeq-awr nae Miqyaer nae bi lafshawr. Ngaq-euq iqbax, ngar sharpyaeq ma. Ngaq-euq daefzir iqbax nae maqbi lavjawf-aer, ircuf yawshawr lof-aer, daefzir yawshawr shawr-aer daef ma. Iqbax-euq arpoeq aqjox la laer nar, iqbax-euq baqdanae maqir mawf-eu gar yair-a, maqjawr mawf-eu gar yajawr-a, maqbif mawf-eu arpoeq yabif-a. Ngaq maeqnan aer caw de, iqbax baqdanae maqir mawf gar yair-a, maqjawr mawf gar yajawr-a, maqbif mawf-eu arpoeq yabif-a. Teumirnae, iqbax mr-awr nae arpoeq maqya bif-a, maqmr mawr-aq maqsiq nya laer taqaer de, Miqyaer mawrluf-aq. Nar siqyoeq seq-eu lof-aer mrlaeq-eu taf nar tiqpov cantae le-a lawq. Laeq-ir-euq yawlaeq-eu arpoeq yabi-eu teu-aq, maeqpar-eu gar yadaq-eu mae, การลงวินัย การทำโทษ arlawq. Aqbyaqhaq Miqyaer-euq tsawrhaq nae aernaeq-ir khawf coeqlar-eu, Miqyaer-euq zaq maqngeur. Aqbir maqlae Miqyaer maqjan tsawrhaq nae dirtaeq-a. Nawr ngaq-anr teu lof-aer janr le, tawr-ir janr paq-aer maqghae ghae janr naeqlaf nga nawr laer. Or, yapyawq byav laer ir nae shafdawr-ir tafkar-ir. Arlawq, Miqyaer khawf aqyawf-anr maeqnaeq-eu mae. Aqcawq sanqtif tif-eu mae. Arlawq, Miqyaer jan ma laer aer-eu, Miqyaer-euq tsawrhaq ma laer aer-eu, Miqyaer-euq cawq laer aer-eu, aqjox-aer tawr-aer mr-eu nga, aqjox-aer tawr-aer ngaeq-eu nga, aqjox-aer tawr-aer daef-eu nga. Muiq-eu sarjax byov-ir-eu mae. Miqyaer yawmuiq-a de, Miqyaer cawba nya mae de laer par ngaeq-ir-eu baoq-anr mae. Lortav, arlawq, sarkir kamq-eu baoq maqmr lof-aer, Miqyaer-euq dawq dzawr mr-eu baoq maqmr lof-aer, Aqbyaqhaq jir Miqyaer-euq dawq dzawr-eu khoer baoq maqmr ni pyeuf-ir mae. Arlawq, daeqteu mirnae, nawr daefjawf daefpanq daeflanr taq nar, nawr Kalizaq ma laer aer-eu teu-aq, dzawgeuf-eu duq maqngeur, sanqtif tiqduq par pyeuf-ir-a siq. Guiqlanq-eu larghov piqtaeq-eu mae. Aqyawf jir laqkhaq maqcaer-a, nuisar maqza. Aqbyaqhaq khawf aqyawf guiqlanq maqza laer maqngeur, aqcawq guiqlanq maqza. Aerkhawf aqbir maqlaev-eu tsawrhaq deuq lawr, zaqdeuq maqtsaev ler nya, zaqdeuq maqjawr ler nya ni yashaq. Nar, ngar noeq-aq arcuiv aqjeq-aq, kandzaeq dzaeq-eu arpoeq aqjeq nga aernar, maqmuiq-eu jeq-anr aqcawq hawgeuf tsawrgeuf-a. Aqma aqda yaqkhawf dawr nar zaq, yaqkhawf dawr aqma aqda, jirbaq dawr nar zaq, jirbaq dawr-eu lof-aer, Aqbyaqhaq jaqmyawf myawf-eu mirnae, Irtsav daefle-awr huiqlar ngae, Irtsav jir aqyawf aqda lof-aer jaqmyawf myawf-a. Aqyawf miqzaq khoer-aq, aqyawf miqzaq le laer maqaer ni, aqyawf-euq dmrma le laer myawf. Teumirnae, daeqnawq nae mr-euq iqbax teu aqcawq hawgeuf luf, dzawgeuf luf-eu mirnae, haeq heu mae. Laeq-ir-euq yawlaeq-eu arpoeq yabi-eu aer-aq, maqmuiq-eu jeq ghawqmya jeq cantae le-a arlawq. Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya mae sher. Dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq laer, laeq-ir mawr-eu jeq maqpar nya taef-ir ni, yawqghaq-aer yur-awq. Nyiq jeq tiqjeq, maqya laeq-ir ni, jawrpaq-aer maqghae gar taqjawr. Smr jeq tiqjeq, maqya laeq-ir ni, guv-eu jeq nae taqbi ghaq lar. Oeq jeq tiqjeq, jaqmyawf myawf-eu iqbax-euq maeqnan iqbax nuijeq cantae le-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, laeq-ir-euq yawlaeq-eu arpoeq yabi-eu mae. Teumirnae iqnan Aqbyaqhaq-euq daefzir nae dzawgeuf kar-eu, Miqyaer-euq zaq khawf, Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya. Nar maqya laeq-ir ni, aqjeq jeq ya dzawgeuf nga laer, heu oeq jeq ngaq jeq jav mae arlawq. Aqnymr myavnuiv nuiv taef-aer uqduq tanqmawf-awr nae ngar shar mawf nya arlawq. Haleluya. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, ngaqha laeq-ir nya nya. Ngaqha laeq-ir ngae maqpar ya laeq-ir ni, aqjox-aer yayanr la laer, iqnan ngaqha Aqbyaqhaq laeq-ir-eu garnae dzawgeuf-eu oeq jeq ngaq jeq aerkeuv ma. Yawqjeq navluf maqngeur law-awr khawf, nawr aqgeu ghaq-anr aqgeu jeq bi dzawgeuf mawf nar, Aqda-or, nuima lafkhoer gar mr-awr nae-euq, noeqpov noeqpar mr-awr nae maqpar ya laeq-ir ni, yawqha-euq daefzir-anr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar, aqcawq-anr yawshaef byanaeq, tsaqtsaq taq-eu saqdeuq pyeufnaeq-a, aqcawq-anr guiqlanq pyeufnaeq-eu daefzir pyeufnya ni cawba naeq-a. Arsaq saqlar ngae nan, nawr yawmuiq ngar sarjax zif-eu ngaq-euq kuirlaf yawmuiq ghaq-awr, yawzaq yawcif-anr sarjax zif-eu mirnae, yawhuiq yawmyaq jeq-anr nawr bi uvlanr bi hawpir ma laer ngaq ha hageuf lar gar, ngaq ha noeqtmq ma de, nawq guiqlanq-anr jaceuq ma. Teumirnae aqyawf ghaq aqyawf-anr yawshawr saflar maeqlanq kale naeqlaf, yalaeq-ir haw-eu jeq maqpar yalaeq-ir ni, maqlaeq-ir haw-eu jeq aqcawq laeq-ir gar hawgeuf dzawgeuf-awr nae maqya laeq-ir ni khawf, nawr ngaq ha-anr jaqmyawf myawf-anr jeq, yawjawf teu-anr, yawsanr teu-anr, yawtsaq yawdawr nae yawshaef